Money, bring me? Limpyo kaya ta Korea. Kurang limpyo kaya ta Korea lah. Ta Korea na. Ta Korea Eh, wala may gamit-gamit ka eh. Gusto mo eh? Turi. Kakiyot mong ta Korea. Ano ni mo na? Marieta Sabado. Marita Sabado? Tama yun, Sabado yun doon. Papagpalang araw, mga lads. Gusto ba 500 cash? O 5 kilong bugas? Makuha niyo eh. Bring me. Takore. 5 minutes later. Oh, nagdagig takore oh. Ah! Apa? Takore na! Ta Korea. Burag wala may gamit-gamit ka eh! Asan ba ito dyan na rin? Dito na sa kuwan Sa- sa Putay. Dinapit ko. Ha? Putay. Putay? Ah, dito? Oh. Palo ni Kasa. Timingan jud. Ipangalan di ba? Kuwan. Dinapit, Tone. dinapit ha? Tone. Ito ha? Antone. Anthony Dolido. Gulido? Oh. Apti ka ni boy. Oh, nao, 500 cash. Ug 5 kilong bugas. First time. First time? First time. Lawan loads. Na si request sa kuadri mo tasa ka to. Ah, masig busy. Busy? Oh, kuha. Wala. Oh, kuha na, iba na. Salamat loads. Salamat. Salamat. Apti ka ni boy. Ha? Okay. Sige. Par. Uy. Ha? Nakakita na ka? Nakita ko. Nakapalo ka? Mayong photo. Ha? Asa may bring mo? Baby, asa may balay na eh? At tara mong balay dito, sir, all. Diri lagi na Ha? lusot. Oo. Asa may mo cellphone? Tadit ko. Ay. Sige na lang, sige na lang. Ikaw mo ikaduha. Dahil 2 kilo. Pangalan ni mo na eh? Marieta Sabado. Marita Sabado? Tama yun, Sabado yun doon. Sige, I'll take care. Salamat, sir, ha? Asa man inyong kwan? Mo boy, bring me? Oh, naya, nag-sticker na eh. Ipalo niya na yun. Oh. Sige, asa man yung bring me? So, sayang. Sige, sige, sunod. Sige. Oh, nagdagta ko rin. Gara may truck. Tapos ginoo. Ito na. Ha? Oh, gusto mo na eh? Turi. Kakiyot mong takore. Kisa may nakapalo. Ako. Ha? Kapalo ko. Oh, kisa ba to? Naman takore lagi ninyo. Kisa ba tiguso? Ha? Asa mo na cellphone? Oh, kapalo mo? Gusto mo na yung takore, manghut man lagi ni isa ba? Asa may magguwang ni murag limpyo kay ni takore yawa. Oh, murag ba di nagamit ba? Ay, ikatulo ka daw kapangalan mo dong. Ay, narkitan. Kao ba, no? Oh, Naman. ano may takore lagi yung dala? Asa kisa mo nang isa katakore day? Ay, ako. Dali ba? Kisa mo nang isa katakore day? Dali ba? Dali ba? Mangga, iyan mama. Ha? Iyan mama. Iyan tadi ya, sir. Oh, isa pangalan nila day. Isa. Bale. Video. Ikaw mo upat ka. Ang pangalan ni mo day? Marvin. Barbie. Kainar. Ay na? Oh. At least, oh, sige. Limpyo kayo mo takore mo. Sticker. Ikaw mo, sticker na yun. Dali, sticker. Ah. Ay, sticker oh. Ay, talayo sa mo apa dito. Suga. Money, bring me? Limpyo kaya takore oh. Dapat do. Uy, last na rin. Oh, ikalima. Pangalan mo? Romeo sa Romeo. Singa. Asa Juliet? Nasa balay. Ay, ikaw mo last. Ayun, Ikaw sticker ikalima. Wala di. Oh, wala na. Last na, 5 raman. Ay, talayo. Oy. Wagon, yung sipo pa. Yan yung sibo. Sus. Naulahi man ka. Sus, sayang. Oh, sige. Thank you. Siya may last. Ikalima. Ayos, thank you. Sus, looy, kaliman yung Cebu pa siya. Sus, napay nahabol, no? Wala na! Last na to! Asa
kagikan? Palili pa, uy. Ako ba nag-represent sa palili sa Ano, mau ba? Oo, sa Katungin dito ba? Pastilan, sus, Tapos lang, nagharay. binigyan Abinaw, gamay rin takuri, nagharay takuri. Wala! Wala daw? Oh, last na to si Kuano. Oo. Salamat. Sunod na po, sige, thank you. Wala ba ito kay Brad out? From out. Pagkatun nyo dito sa palili ba? Palili? O, palili sulong. Amo, Katong balik ba ko nakakuha dito? silang tiksi doon. Oo. Kaya, mabalik ba ko dito? Ng wifi. Lahat, Sige, thank you.